Wing lo dun ye. Mate middle lo, mate back lo. Neke wing check lo la bang bor vang, bor vang kethek nai si bor vang ni mati. Bang apa churu itu yu ye bang. La ball wing check dun aphan, ball kekhang dun. Oh, wing vang aphan ball kekhang bang lo. Nai le. Bang team atum ball vanpo so, ball kapadisturb dun kekhang dun. Bang ekdom kethek nai bang ma ball nang thap amat ni bang khang check bang churu pha. Oh, lapu aphan lo di. Yo, si chedang pu lo. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, RK Jang Vlog. Si pini bang nelitum yo. Dak Rongpama field lo dak, football pathu pini final lo. Ken tin yo team atum sitame dress up angsi lo. Ke lapu bang ke lake bag lo, nelitum. Lasi nangtum a-video bang pen nangtum bom dah hani list. Pen mix lo puri ni, pen ave ke. Dress up bom lo. Pen ni, pen mane bang. Lake tu pam me kar de ha. Oh, kalang lo. Amen lake Longsing, lake Longsing Teron. Yo. Pini nangtum kopi aphan lo bang ini ke. Kanang than than. Pombong along, Pombong along pathu chepate de. Pini ke angdung team ate final. Final. De. Chepai dun vek de. Oh, ti. Tu pam uve kemi Sport Association de. Ni mesan lo. Ane. Mijing Leng. Na kopilo wing lo chudun ni mate middle lo dun. Prang prang dak back si chudun bo. Back, pini dak back lo bo. Back lo. Penan bak turi bo. Turi. Final lo kedi pini kedi. To. Wing lo dun ni mate middle lo mate back lo. Neke wing check lo la bang bor vang, bor vang kethek nai si bor vang ni mati. Bang apa churu itu yu ye bang. La ball wing check dun aphan, ball kekhang dun. Oh, wing vang aphan ball kekhang bang lo. Nai le. Bang team atum ball vanpo so, ball kapadisturb dun kekhang dun. Bang ekdom kethek nai bang ma ball nang thap amat ni bang khang check bang churu pha. Oh, lapu aphan lo di. Yo, si chedang pu lo. Lake keeper lo. Andar pen do, thang heo tikuri. Nai lo de pini pathu a-field lo lake. La gate lo. Ehak atum non practice bom lo. Oh, lahai ta lo. Pu amte pamenu kevang a-players atum lo. Kachesik tang atum. Ke bang non practice bom lo. Oh, pu committee atum non sikdang bom lo. Mane non abang ke jo, non abang ke dress up ero lapu ong sata. Ke la tana khela do pu abang lo. Ke kadu e la team atum sitame dress up thailon ke non khela pon padim lo, dak lo. Non chief guest nang lelang pon ke la chief guest nang hong chot na lo. Sitame matan hai ni kerem ni lasi nangtum abang chuban nang langdun thor na. Lasi nangtum kadu sitame labangso channel nangtum subscribe la subscribe tha. Pon ni ha. Rong sam ke.